persiapan. Konsumsi sekali lagi dari Pari Kesit Sukorjo Bunga masuk ke tempat konsumsi. Hadirin pengunjung sekalian, tarung jaran menika ing Dukur Kayangan menika ben meriah atraksinya, meriah acaranya, menghibur khususipun kemanten umumipun warga masyarakat Desa Banyuwangi Manyar. Saksikan para bapak, para ibu pengunjung sekalian, mabur jarane ing Dukur Kayangan. Saksikan para bapak, para ibu, hadirin pengunjung sekalian. Ya, pecut Ambolok geni sebelahno kadung kebacut di kaparno. Rasakan para bapak, para ibu pengunjung sekalian.
mundur sedetik pun sekalipun. Kamu carane mahur ing dukun kayangan. Kudu ditobati.
terpaksa. Oh, oh, demikianlah pentas